mwaramutse neza mwese. Uyu nundi munsi akaba ndi mahirwe tubonye kugira ngo twikosora twakosheje ku munsi w'ejo. Nundi munsi duhaye kugira ngo dukore cyane ku bw'ahazaza hacu. Uri mu rugo dukurikiye cyangwa se mu kazi cyangwa ujya mu kazi, uri mu modoka cyangwa uri n'amaguru, abamotari, abanyonzi, abantu mwese mudukurikiye mukomeze mugire ibihe byiza. Uburyo bwose mudukurikiyemo abari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda mwese turabasuje muri iki gitondo. Yakoze cyane Angeli Mutabaruka utubimburiye uyu munsi wa kabiri w'icyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa gatandatu. Ngende Fils Kabera Fidel makuru y'imikino ku buryo bw'incamake nk'uko bivuze. Reka mbabwire ko amakipe agomba gukina shampiyona y'ikiciro cya kabiri avuye mu cyiciro cya gatatu yamaze kumenyekana. Ejo arakomeza gukina hagati yayo kugira ngo hamenyekane iya mbere, iya kabiri n'iya gatatu, hanatangwa igikombe. Ubwo ni hagati ya Motari, Sina Gerard na Jimmy Mulisa, ariko iya Sina Gerard yo barayireze ngo yakinishije abakinnyi ngo batujuje ibyangombwa, ariko nacyo Ferwafa yagiteye utwatsi. Ubwo amakipe yazamutse nayo ngaya gatatu nta kindi. Ku rugamba rwo kuzamuka mu cyiciro cya mbere ejo imibare irarara ishyizweho akadomo niko navuga. Harabura gusa gukinwa, harabari ku munsi wa gatanu muri 6 aho amakipe yose uko arane ku munsi w'ejo azahura. Ikipe y'Intare ya nyuma izahura na Vision ya mbere. Umukino w'ejo saa 9 Ishyorongi. Intare zizamuka, Intare ntiziratsinda umukino n'umwe, zibishoboye wenda zabigeraho simbizi, ariko mu gihe Vision nubwo yanganye cyangwa Vision bisa nk'ibyarangiye kuri stade Mukebera. Iyo abaturage benshi cyane ku mukino ufite icyo uvuze, Rutsiro ni utsinda izahita ikatisha tike yo gukina icyiciro cya mbere bidasubirwaho. Muhanga iwutsinzwe nayo birakomeza kugorana, ubwo izaba isigaye mu cyiciro cya kabiri byanze bikunze. Ni Rutsiro na Muhanga ku munsi w'ejo saa 9 kuri stade Mukebera. Rwanda Premier League yamaze gushyira ahagaragara, igiye gutanga ibihembo ku bakinnyi bose bitwaye neza n'abandi bose mu mupira w'amaguru muri uyu mwaka w'imikino ushize. Mu bagabo bashyizeho ibihembo byinshi cyane. Bazahemba umukinnyi watsinze ibitego byinshi, ariko abo ni babiri barazwi. Bazahemba umukinnyi mwiza wa sezo, bahembe umunyezamu mwiza wa sezo, bahembe umukinnyi ukiri muto wa sezo, bahembe igitego cyahize ibindi byose, banahembe kandi umutoza mwiza w'umwaka. Ubwo ni mu bagabo. Nabonye mu bagore ho bashyizemo kategori 3 zonyine bagiye gutanga ibihembo: umugore watsinze ibitego byinshi, umugore wa sezo, ndetse n'umutoza mu bagore umwe wahize abandi. Mu basifuzi bazatora umusifuzi, banahembe umusifuzi umwe wahize abandi mu bagabo n'uwahize abandi mu bagore. Nabonye n'itangazamakuru barigezemo. Bazahemba ikinyamakuru cyiza, icyandika, radio, televiziyo, bahembere umunyamakuru umugore n'umugabo. Abari nomine bamaze no kujya ahagaragara. Mu batsinze ibitego byinshi bo baranganye ni babiri, ni Ani Elija na Victor Mbahoma. Sinzi niba bazabahemba bombi. Umutoza wahize abandi bashyizemo witwa Thierry Froge wa APR watwaye igikombe adatsinzwe. Bashyiramo Habimana Sostene Rumumba uyu wa Musanze, harimo Afamia Loft wa Mukura Victory Sport. Umwe muri abo ni uzahiga abandi. Umukinnyi w'umwaka ni Jean Bosco Ruboneka, Ani Elija na Kevin Muhire azava muri abo ngabo nkubwiye. Abazamu batatu bazakuramo umwe ni Pavel Nzira wa APR, Nicolas Sebwato wa Mukura na Jihad Nzeri Rwanda wa Kiyovu Sport. Umukinnyi mwiza ukiri muto munsi y'imyaka 21 niho bafashe: Ani Elija wa Mukura, Pascal Iradukunda wa Rayon Sport, Daniel Muhoza w'ikipe ya Etoile de l'Est. Elia Iradukunda wa Mukura Victory Sport, apana Ani Elija. Iradukunda Elia, Pascal Iradukunda nanone na Daniel Muhoza wa Etoile de l'Est. Abo bose n'abari munsi y'imyaka 21. Ibitego bizahembwamo kimwe cyiza ni Charles wa Rayon Sport, Muhoza Daniel wa Etoile de l'Est, Ishimwe Jean René wa Marine. Bashyizeho n'ibindi byiciro, abanyamakuru, ibitangazamakuru, byose bizahembwa nyine birumvikana. Ni ikintu cyiza Rwanda Premier League bizanye, no guha agaciro iyi shampiyona. Ngira ngo wenda bizagenda bigenda neza kurushaho. Tutatu nabwira ko shampiyona y'umwaka utaha w'imikino Primus National League 2024-2025 Ferwafa yamaze gutangaza ko izatangira ku itariki 18 z'ukwa munani.
Rwanda Premier League yaherukaga gutangaza ko bizatangira ku itariki 10. Ferwafa itangaje 18. Ubwo sinzi iyo turi bufate niyo turi bureke. Rwanda Premier League yavuze ko ari itariki 10. Ferwafa yavuze ko ari itariki 18, ariko ubwo babiganiriyeho babyumvikanaho. Ndabona Fazare umukino wanyu rwose Fazare izarangira ku itariki 15 z'ukwa mbere. Fazare turitangira ku itariki 5 z'ukwa kabiri, hanyuma shampiyona izasozwa ku itariki 18 z'ukwa gatanu 2025. Ubwo ni shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda nk'uko Ferwafa yamaze kubishyira hanze. Icyiciro cya kabiri ndabona bazatangira mu kwezi kwa 10 ku itariki 7. bakomeze harimo n'igikombe cy'amahoro kizatangira mu kwa 11 muri uyu mwaka turimo ku itariki 20 z'ukwa 11 kugeza kuri 17 z'ukwa gatanu. Aha niho rero ndi kwibaza ngo niba shampiyona izarangira ku itariki 18 z'ukwa gatanu, igikombe cy'amahoro cyawe cyarangiye ku 17 z'ukwa gatanu gute? Bakina finale uyu munsi, ejo hagakinwa umunsi wa nyuma wa shampiyona. Wenda shoka habayemo ibintu nko kwibeshya simbizi, ariko byatangajwe nuko nguko ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi iri kwitegura kudefanda umwanya wayo wa mbere mu itsinda C. Ifite umukino mu gushaka itike y'igikombe cy'isi. U Rwanda kuwa rwose ku itariki 6 rurakina na Benin, umukino uzabera muri Côte d'Ivoire. Abakinnyi bagezeyo bameze neza, umutoza turaza kumugarukaho saa 6 kugera saa 8 mu kiganiro cyacu. Yabitangaje aravuga ati sinkunda kuvuga 11 bazabanzamo. Kapiteni Jihad yavuze ati twagize urugendo rwiza, ariko kandi tuje no kurwana ku ishema ry'igihugu, dore ko twazitwara neza. Bose bariyo banaganiye n'itangazamakuru, turaza kubigarukaho. Tariki 11 ni ukuba nyuma y'iminsi 5 gusa u Rwanda ruzahita rukina n'ikipe ya Lesotho, ariko bakiniye muri Afrika y'Epfo. Hanyuma noneho rero tumenye niba u Rwanda rukomeje kuguma ku mwanya wa mbere. Why not? Birashoboka. Amakipe ya APR ndetse n'ikipe ya Polisi agomba gusohokera u Rwanda muri CAF Champions League na CAF Confederations Cup. Yamaze kumenyeshwa amatariki agomba kwandikisha abakinnyi ndetse n'amatariki agomba kuzakinwa. Imikino ya mbere izakinwa hagati ya tariki 16 na 18 Kanama 2024, haba kuri APR haba kuri Polisi, ubwo n'izindi ziri muri ibyo byiciro. Kwandikisha abakinnyi ni bitarenze itariki 20 Nyakanga, bizatangira ku itariki ya mbere bisozwe ku itariki 20 Nyakanga 2024. Ubwo tuzatwamenye urutonde APR zakoresha muri iki gihe. Muri kumva APR tuje cyane, icyo gihe ku itariki 20 tugomba kuba twamenye bidasubirwaho abakinnyi APR zakoresha muri CAF Confederations Cup, muri Champions League na Polisi muri Confederations Cup. Hanyuma batangire kubundana. Mvukiye Juvenal wahoze ari perezida wa Kiyovu Sport yambuwe by'agateganyo ubunyamuryango bw'iyi kipe ku mpamvu zigera kuri 3 bavuze ngo ntabwo yujuje rwose imwemerera kuba umunyamuryango, gushora ikipe mu manza z'umurengera, icyo nicyo cya mbere bamushinja mu ibaruwa mbona hano imbere yanjye, gucamo abanyamuryango ibice. Ikindi Juvenal yashinjwe cyatumye yamburwa ubunyamuryango, kwangiza umutungo w'ikipe ya Kiyovu Sport. Iki nacyo ni ikindi cyatumye yamburwa ubunyamuryango. Ubwo Mvukiye Juvenal, ariko bavuze mu ibaruwa ngo nta gateganyo. Nuko bimeze. Rayon Sport abakinnyi bayo bose basoje amasezerano batari muri babandi 5 birukanywe, cyangwa se bapana birukanywe, batandukanye n'ikipe. Iri mu biganiro ngo yongera amasezerano, ariko yitwa Nsayimana Mabure yabwiye ati mutama miliyoni 15 ntabwo ndi bwemere kuguma muri Rayon, ariko bambwiye ati 15 kubera ko byagenze gute. Bakarisa Rashidi bande bose Rayon Sport ishaka kubongerera amasezerano, ariko ngo ntabizanigiriza miliyoni 10. Ku mugabane w'Uburayi ndimo ngenda satana n'umusozo, umukinnyi Vinicius Junior niwe watowe nk'umukinnyi wahize abandi bose muri Champions League. Vinicius rwose yarabikoreye. Jude Bellingham atorwa nk'uwahize abandi ukiri muto, urabizwa afite imyaka 20. UEFA isinatangaza ikipe ya saison. Kober ni umunyezamu wa Dortmund, Mats Hummels w'ikipe ya Dortmund, Antonio Rudiger w'ikipe ya Real Madrid, Carvajal wa Real Madrid, Martin wa Dortmund,
uwitwa Vitinha wa Paris Saint-Germain, Sabitzer w'ikipe ya Dortmund, Bellingham wa Real Madrid. Batatu b'imbere ni Vinicius Junior wa Real Madrid, Harry Kane wa Bayern Munich na Phil Foden w'ikipe Man City. Niyo kipe ya saison cyangwa se ya Champions League. Kylian Mbappe ati inzozi zanjye zo kuzakinira Real Madrid rwose nazirose kuva kera, none uyu munsi ndazikabije. Ni Mbappe rwose wabitangaje ubwo yatangazwaga nk'umukinnyi mushya wa Real Madrid, agahita anahabwa nimero 9 bidasubirwaho. Uyu nguyu rero rwose Mbappe yavuze ati rwose nahoraga nibaza kuntu agera muri Real Madrid, ariko rwose ndahageze. Nimero 9 niyo azambara. Karim Benzema niwe waherukaga kuyambara. Umwe mu bo byashimishije cyane kurusha abandi ni uwitwa Cristiano Ronaldo, avuga kuri Kylian Mbappe, avuga ati mbonye ikindi kintu kizatuma nzajya ngaruka i Bernabeu kureba umupira. Ati nzashimishwa no kubona Kylian Mbappe yambaye umwenda wa Real Madrid ari gukinira i Santiago Bernabeu. Asoza avuga ngo hara Madrid. Ni Cristiano washimishijwe cyane bikomeye n'uyu mukinnyi witwa Kylian Mbappe. Birumvikana ko noneho n'ubusatirizi buzaba bukomeye, abantu baravuga bati se bizagenda gute, ariko birumvikana Jude Bellingham azaba ari nk'ukirebe nko mu mugongo wa Mbappe, uruhande rumwe ruriho Vinicius, urundi wenda ruriho Rodrigo. Birumvikana Valverde azaba yagarutsemo hagati kuko Toni Kroos azaba yagiye, nako yaragiye. Ni nk'ubwo buryo ikipe izaba ikomeye, ni ikipe yubatse bikomeye cyane, n'undi mukinnyi mwiza ibonye. Ikipe ya Chelsea bidasubirwaho yo yamaze gutangaza Enzo Maresca nk'umutoza wayo mushya w'ikipe ya Chelsea Football Club. Amasezerano y'imyaka 5 niyo yahawe gutoza ikipe ya Chelsea. Harimo na clause ivuga ko mu gihe byagenda neza rwose ntacyo bitwaye bamwongerera n'undi mwaka umwe. Ikaba 6 ni Chelsea ishaka kubaka ikipe igihe kirekire batuje, bakongera kureba ko bagaruka mu bihe byiza. Ubwo n'andi makipe atandukanye arakomeza agenda atangaza abatoza. Nyuma ya Bayern Munich watangaje Vincent Kompany, yongeyeho Chelsea yongeyeho izanye uyu nguyu Enzo Maresca. Igisigaye no kumenya ngo ese Man yuragumana Ten Hag, ese baratandukana. Byose no kubihanga amaso. Angeli Mutabara ko ari kwitegura kugira ngo tugezeho byinshi yaduteguriye mu biri kuvugwa hirya no hino ku isi, mu makuru atandukanye basohotse mu binyamakuru. Mu Rwanda, mu karere turimo, hanze y'u Rwanda n'ahandi hose, mukanyaraza kuba bitugezaho. Uyu ngo ari kumbaza ngo mwaramutse neza, ngo nsobanurire uburyo Ferwafa itegura amarushanwa maze Rwanda Premier League igatanga ibihembo. Nabisobanura gute? Rwanda Premier League nibwo iri gutangira, birumvikana iracyari mu ntangiriro, baracyari kwegeranya ibintu byinshi bitandukanye, bateguye ibihembo yego, ariko nyine Ferwafa niwe boss wa byose. Gusa uko iminsi izagenda iza ntekereza ko bizagira Ferwafa ikaba Rwanda Premier League ikaba nyine yigenga, ifite ibiro byayo, ifite n'ibiki, ariko kuri inshuro nyine kuba Rwanda Premier League itangaza itariki shampiyona izatangira, Ferwafa nayo igatangaza indi. Urumva ko baracyari mu tuntu tumeze ukuntu. Okay, kamnakira Mutabaruka rero abagezeho byinshi bitandukanye yaduteguriye uyu munsi. Witwa Christian urubamye Gunyamata ari kumbaza ati noneho urabona Madrid ari nduzayicika ko yazanye Mbappe. Nawe niko byumva? Sinzi. Ese buragiye gafroping? Agiye agaforopinga bibaho nese niwe wa mbere. Uri bukaza waracyari muto yaza. Uri bukaza dikuno yagiye yakoraga ku mupira gusukiza nagira ngo arafite rukuruzi. Imvune zari zaramwugarije. Akuzemo wenda. Mbappe wenda we ni muto, umuntu yagendera kuri ako. Ariko nta wamenya asanzemo abandi bakinyi beza basanzwe barafatishije bashaka gukina. Reka tubihanga amaso. Kabisa.
udufitiye iki se ubonze ko ari byinshi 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 bitaburamo n'imibundano. imibundano rero ntabwo yabura kabisa. Ngufitiye amakuru menshi rero. Nshobora kuza kwerekeza Nyamasheke, umwana w'imyaka 8 yarohamye mu Kivu. Ese byagenze bite? Nyabihu watemewe imyaka mu mirima 3 aratabaza. Nabyo ngufitiye amakuru ayajyanye n'ibyo ngibyo. Mu gihe kandi nanone Nyabihu imodoka yari ipakiye kawunga yakoze impanuka. Iyo nayo ndaza kubwira ibyayo. Kawunga mu yandi makuru kawunga urekunda? Yakoze impanuka rero sinzi n'ibitare ivanze n'imicanga. Watoroka rero. Hanyuma rero inyeshyamba zo muri Central Africa zikomeje kwisuka mu gihugu cya Congo Kinshasa. Ese ziri kujyanwa n'iki? Iyo nabyo ndakubwira ibyari byo. Hanyuma nandi makuru menshi kabisa. Ntabwo byoroshye. Umusaza w'imyaka 93 rero 93 yariyuburuye. Yariyubuye gute se nk'inzoka se? Inzoka konze ko ari yiyubura. Ararongoye ku nshuro ya 5. Ararongoye kabisa. Bishoboka. Ariko ni n'umuherwe uza kumwitiranya. 93 none wagize ngo bizakundara byarakunze. Ari amafaranga birakunda. Okay. Reka mwakiranje ari mutabaruka abagezaho byinshi bateguriye mukomeze mugubwe neza na gahunda zose za Radio 1 zikomeze zibashimishe.